To Fransi ASDC mati Autonomous State Demand Committee ahin pen. Ang litum press media, paper media, electronic media, along kacer abdun kadowe akorte kumpani litum ahin pen. Churo parpik lo, ni litum nang litum panang chu hangat teng pen, nang litum kewang pen. Non kewang di MP General Election 2024 puthak ASDC ahin pen. Ni litum ahin pen. Candidate ke pangda so press a mailong adun pon na churu parpik lo dita semeta bangke nilitum ASDC hin pen pref a matching tiako nilitum hin pen karbiang long king bram baroy lo la pen tip theng a mailo ru semson sing ti song be langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen K atirim atuma pan cikimu lapen ahidume johang lo an paritame 1986 ani kan pen lapen non anon puan K aparman long ria aparman autonomous state kacesong esek apran kedam tuma pan apran kecuan tonte pantame ni tum cikimu lapen ahidume johang lo asi alam tipi dabik dona patumi head nili tum me pitulo labang ke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nili tum chingwai chingsai ka do pen sini tum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nili tum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nili tum ning class sap pen ka do go we ASDC KSA KNCA kadang we members bitame cedon sar pensi non kewangji 2024 MP election general election along ASDC ahin pen kachipati dunji fan akehai Johnson be XCEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang fansi ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke ni litum kadu we pang dai tu si pini bang lo si Fransi formally lo patum yata ni litum asong do alita am pang welcome lo sta yes president hisab alang lipan Fransi ni welcome lo kan adom kadu ba namaskar Kasi alam the bangke non ke bangja election a importance mane a significant aputha ka bang nili chiu ni jeng tu the semet alang lipan Johnson be XCEM lapend General Secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mangke thek pen on ponita me karjap thip lo alang CM doi sa hitame khe farman dong re farman ing thir jir semet bangke tangka maha ke chu tamala puson tamala samat thanga abot nama be jarabe si bangke lalo hinia bangke alangli inut karjap thip apin polo lapen po hitame partila anak kisung por hitame mena ana tum katla hitame puthot ni litum ezis bangke pangtang thu je phani litum mangbor ilo asmer bangke 2019 an kampen asi bangbom pen non ni litum ahin pen alangli phansi nilitum toydun ikpo athe nilitum kadogo beta chinilo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a partiatum hadak MP kasi toydun lo tebol hitame hadak parliament at chatayalong non puan hitame karbianglong arara kisum kasmet bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona long ke tok dak la so putha kitame madua MP tame hadak klar dak pen ke songdun dut pen compromise me pin pen la son abang ave la se alang phan chini baka la son be butam te litum kadoi tame la karjap thip ke do thip la pen kang thir jir la pen che song un la bang so ninge the do pensi alang li phansi ni litum parliament acha tailong tame karbenglong a isu lo mina isu lo karbenglong la pendi mahasaw isu 244 e kita chunda prang ya phan alang ni chesong ya phansi litum toidun lo an para sitame kaprek non
nilitum nang song pen 2019 pen on puan nilitum nang song bom nang ana isu nang song lo aduya hoi punoi kar Benglong la pen Meghalaya border isu punoi la pen ako jasmer bangge Kajironga isu punoi marara pike pangareng amen pen nang chedai prosetan nang song lo an pare tame PGR la pen BGR along lake kachirai kom dia puthak la hitame nilitum abotai batai la kai na tum da chini la abotai batai hitame nilitum central government la pen ako dak Assam State la pen council along hitame nilitum abotai batai je song lo je song pen si nilitum la bangsu bangke theglong lo non ke bang jai election bangke isi ke thedum binom Karbi Anglong arat dasi isi common candidate lo pro autonomous te common candidate anpara hitame SC KS kensi a common candidate posong si nilitum hemprekar iarar tumpan pandong si ba isi common candidate posong si nilitum hok pon lo dasi doan nilipiding de lo dasi non ke bang jai election bangke isi nilitum Karbi Anglong akhe Karbi Anglong arat Karbi Anglong along ri lakum Karbi Anglong kar inai autonomous state a isu hab parliament long ka song pati krim dun thek ya fansi alang li fansi nilitum chetoy dun lo la penning thelo bhut ke jok arar phani tame alang litum kadok ko be alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kadok ko ara ditame bhut e pak ame thanga bhut ditame autonomous state phan panong pen border ke cherai nang ya adoi hoy ke cherai ni amen pen la pen kadok ko be Karbi Anglong BGR pendang lok kapre ka isu pusa ke cerai komji amen pen bude pak kadok we hitame SDC phan panong si la pen ko Johnson be phan bhut pipen ke ong dunga bhut pen ke pahai dia phan si nilitum pini formally kadok ko we arar phan hitame nilitum chuni ripon lo bang